haguruka uteraka mu ijoro hajya nyene batanguye guterama umutima wawe usanze nk'amazi imbere y'amaso y'umukama kiriza ibiganza byawe ubyerekeze kuri we kubera ubuzima bw'abana bawe bariko bararabirwa n'inzara mu mfuruka z'amabarabara yose dawe wa twese ubyagiye mu ijuru iri jambo riri mu gitabo c'amaganya ya Yeremiya mu kigabane ca 2 umurongo wa 19 wonyene rikaburiye amarangamutima yacu kugusenga no mu gihe dukikijwe n'ibidusuzuguza rikaburiye amarangamutima yacu kugusenga no mu gihe tukigundanirwamwo n'umubabaro rabagize ubuzima bwacu twebwe abana bawe ko watunezereje ukaduha kwirirwa amahoro kuri uyu munsi wa 291 ongereza umugisha dawe ongereza umugisha dawe ongereza amahoro dawe ongereza ubutwari bwawe mu buzima bwacu kugira ngo ntidutwarwe n'ishavu ryawe ahubwo impuhwe zawe zitwarire kuri twebwe tubone gutabarwa mu mitwaro yose yari ihungabanije ubuzima bwacu tuje ugusenga dufise umutima umwe kuko uradukunda tuje ugusenga dufise umutima umwe kuko turagukunda natwe wadutanguje urukundo ariko kubwo ububasha bwa mutima wa mwera ndakorera muri twebwe turashaka natwe kukwereka urukundo papa turashaka kutazongera kukuryaryanye no mu kantu na gatoya turashaka utazosubira kubabaza umutima wawe turisabiye muri iri joro ububasha bwa mutima w'umweranda kandi ntibutwinube ntibuduhure kuko amaraso ya Kristo ararangwa twese twitandukanije n'ibyaha by'ubwoko bwose twitandukanije n'ubugome bw'ubwoko bwose twitandukanije n'ingeso mbi twitandukanije n'imyuka mibi twitandukanije n'icitwa gahinda cyose duhagahimbare kawe mwami nyaguhora ku ngoma twongereza urukundo twongereza ubwenge iyi saha abiri kirabera mbi batabare kukuri Imana umutabazi bateturure kukuri Imana ndeturuye banezereze kukuri ikinezero cacu ari igihe twisanga mu bidakwirwa mu marangamutima yacu tugakorera mu bishobisho mugabo uguma wagaragaye kuri Imana rudasumba duhindurira amateka mushobora byose twahagurutse ngo dutera kamo muri iri joro rya nyaganande iri joro ryo kwiyumvira ejo tuzirirwa
iri joro ryo kwiyumvira uko tuzogera kwa muganga, iri joro ryo kwiyumvira uko tuzoriha inzu, iri joro ryo kwiyumvira uko tuzoriha amahera y'ishuri, iri joro ryo kwiyumvira uko tuzokora ikibazo, iri joro ryo kwiyumvira uko tuzokurwako igisuzuguriro. Tekanya imitima yacu kuko turi ubura bwawe, tekanya ubuzima bwacu kuko turi ibibono byawe, duhe kwererwa mu byo dukora. Mu marushwa duhura nayo, mu bigeragezo duhura nabyo, mu ntambara duhura nazo, dutabare Nyaguhora ku ngoma. Haguruka udutabare natwe twahagurutse gutera akamu. Raba Mukama kandi witegereze imibabaro tugendana nayo twebwe ubwoko bwawe. Ntabwo tugikinisha itegeko ryawe, twamenya akanyamuneza duhabwa n'ukuryubahiriza n'ukuryubahiriza. Tanga umugisha ku bana batakuryaryanije kimwe muri 10 uyu munsi. Tanga umugisha ku bana bawe batatetereje izina ryawe. Hembura abashonje, mugurura abamugaye. Gira neza twebwe abana bawe. Dawa twese ubwagiye mu ijuru, turaguhereje ubuzima bwacu, turaguhereje imitwaro yacu, turaguhereje imibereho yacu, turaguhereje ubugwayi bwacu, turaguhereje imibabaro yacu, turaguhereje agahinda kacu. Tuvunjire rutare rw'ubuzima bwacu, tuvunjira hari nabo hashira neza, tuvunjira hari agahinda hashira agahimbara, tuvunjira hari umubabaro hashira umunezero. Tuvunjire rutare rw'ubuzima bwacu, tuvunjire. Yesu waravuze ngo nimuhuze umutima kubw'ijambo ryanje nzoba ndi hagati yanyu. Turagushimiye kandi cyane turagushimiye. None komeza ube muri twebwe, kiza abagwayi bo muri twebwe, bora ababoshe bari muri twebwe, nuburira abarushe bari muri twebwe. Duhe umugisha no kugwiza, turinde kubabara, duteturure, uduhe akanyamuneza. Mana mutima mweranda, wewe uri kiremesha muri twebwe, wewe turi ingoro, turi inzu z'Umukama kubera ijambo ryawe, kubera umuco wawe. Ndakuramvuriye kwa maboko. Memburira umutima nz'umukozi, memburira umushaho nz'umukozi. Nezereza uzobugize neza, kumanura ubwoko bwawe, gaburira ubwoko bwawe, tabara ubwoko bwawe, tetura ubwoko bwawe. Imizimu ndayirukanye, amashitani ndayirukanye, imikoshi ndayirukanye, uruhombo ndagwirukanye, imivumo ndayirukanye, imibabaro tuyishize kwa Yesu Kristo. Iri joro nuduhezagire, iri joro nuduhe igikundiro, iri joro nuduhe umugisha, iri joro niwirukana abarozi bahora baturara ku mugono, iri joro duha akanyamuneza, ukiza ibiganza, ukiza ibirenge, ukiza umutwe, ukiza amaso, ukiza amenyo,
ukiza imitsi, ukiza inyama, ukiza imishishito, ukiza ibitigo, ukiza inyabura ku ngoma mu maintesite, ukiza amakonstipasiyo, uduha umugisha n'ubwiza ubwoko bwawe, kandi mu izina ryawe turawuhawe, turawemeye, turawambaye, turawifunze, turawiseguye, uri muri twebwe, ukorera muri twebwe, kandi turanazitiriye imigisha yose duhawe, tuzitiye mu rukundo, mu bumwe, mu bubasha, mu bushobozi no mu budahangarwa bw'ubutatu bw'andi Imana imwe rudende. Turasabye ngo ijoro tweregwe kandi ejo tunezerwe, ni kubw'izina rya Yesu Kristo senze nemera ko turi abana b'Imana kandi tugiye guhindurirwa amateka. Amen, amen. Kakanda gukunda cyane, gyokore sino